Eçé Bangladecór Saifullah asé de híbar bodnam gorér ar maincé. Tuáñra oçé uggúa Saifullah banaiyóre, politics goríyóre, yían hotá thithi homa tulódde falla. WhatsApp ot tulódde falla yían hotá. Te hé Saifullah zibá niki asé, íbar cokól foijjonto hóraf, híbar, híba edún tiya kella diyó híbare. Kosúri tuáñrar no? Ín hodún no de hotá. Tuáñrar híyan biccác no lager hotá. E Saifullah refugee mazé zulum gorédde Saifullah, bodnam gorér ar maincé, yían tuáñra banai dódde falla hotá. E hotálla zedún báiyain ókkol Ruáingar nam dóriyóre solor, onora zulum hótom gorí félo, dúka diya hótom gorí félo, besa kina hótom gorí félo. Eé? Koumoré de asé, koum besa kina hótom gorí félo. Zedin hótom goijjó, hédin Allar rahmot tuáñrar uore aibó. Zodi no goró de óile, tuáñra koumor hédmot gorí no faribá, Allar hókum mani no faribá. Toi Allar waste torika banai, torika ekkán loi no, bout dhila torika asé. Torika híinoré, ziín nafak torika ókkol asé, híin cúri diyóre, fakir uzu zai, kibáfe añára hók faiyum de? Añí kibáfe zaiyum de? Añí kibáfe zaiyóre lori diyóre añár hók loiyum de? Iínor babote mocuwara do. Dúka mocuwara noiddo. Iín Allaye fak gorédde koumoré. Iín Allaye fak gorédde koumoré. Zedin fak óiba, hédin zobine dhahaibó. Tuáñrare Bormáttu dhaha no foribó, Mogóttu dhaha no foribó, Mogór gulami gorá no foribó, tabbegiri gorá no foribó, koum besa no foribó, iín ekkuar mazé thík ói zaibó goi. Zendila gossalat diyóre hoddúe endila koumor dú feler. Iínor uore iman aníyóre koumor hédmot goró, dusra tesra, koumoré dúka dibolla, koumor de asé dalal boniyóre hotá tire hoi, ar zonoré de asé han fuicce na hotá loiyóre ar zonoré hóraf no hoiba. Zibá gom, híbaré gom hoiyum, koumoré ar besi bolla kucíc no goríba. Edún hotá uçór kiyá? Edún fitina ór kiyá? Añárar bútore iman nai de tolla. Nize hát dúwa, nize koumor besi hát de, ar zone hár buli buzíwa. Ezzone ezzone kuñror dóli. Kuñr, kuñr. Te hétolla mor báiyain ókkol, koum besa kina, dúka diya, iín félai dógoi. Arakan mazé, Arakan Rohingya Salvation Army mazé gólile, honó foicá no de. Héçe kella sira dóri, rasta dóri óro, héçe gólor goi manúic. Sai hoó sai. Zitara imandar ókkol asé, héçe zaibo goi. Tóile munafekor jomaator nam di koumoré dhahaiti gorédde héçe hozon asé? Ítarattú manúic kella dóra forer, refugee-ttu dóri óro Bormare kúlo farga diya forer. Eé? Kella diya forer? Híyan nafak de tolla. Híyanot zaile jahannamot za foribo de tolla. Hétolla, ó bor báiyain ókkol, fathir nam di diyóre onora Bangladecór mazé zedún niki dhahaiti goijjó, onora fathir nam hótom gorí feló. Eçé honó fathi nái. Arakan Rohingya Salvation Army, íbattú uçá no foittó. 2012 mazé Arakanor zominor mazé genocide gorédde thaimor mazé honó uggúa zodi hátiyaror fathi tákita, íbattú uçá no foittó. Uiththó gorí añára golot hoitám. Fathi uggúa asé de, tuáñra kella amottú uggúa fathir nam dóro, héen hoitám. Zibá asé íba mazé thair diyóre nizor zominor malek ó héen hoitám. Hone kiyé nái de hétolla Arakan Rohingya Salvation Army-ttú uçá foijjé de. Tóile aziya Arakan Rohingya Salvation Army uçí baade Híbare hótom goríbolla zedún munafek ókkol Arkan Rohingya Salvation Army gola diyó. E dalalor fuain, tabber fuain, bar mulukor mazé thai bañdodde, háiwanor fuain turáre hoidde. Iín zedún goráiyo, ARSA r mazé hátiyar dujjí de fuain, thiañ diyóre, iín hodún jahel koum, iman sára koum. Itaráre thiañ di, thiañ gola di, toré en goríyum, toré on banaiyum buli hoi, tuáñra dhahait banaiyóre, tuáñra faida ki goillá? Ruáingga koumor faida ki goillá sai hoó sai? Arkan Ruáingga Salvation Armyr mazé thiañ no de? Jihador mazé thiañ nái? Mujahide thiañ no fa? Hí zitará niki amire muhábbot gorí, tor góror hálot sai, fuain sai, ziín de, híin de diya. 5000 douk, 2000 douk, 1000 douk, íin de de. Híyar baré honó tolob asé né? Mujahidor tolob nái. Te héçe kiyólla sira dóijje, e Natanzar fuain. Tuáñra bar mulukottu thiañ diyóre aijja dhahait banaiyé de tuáñrare hoidde. Tuáñra aijja hon jissanor mazé tuáñra kamiyab óiyo yían dahái do. Sai dahái do sai. Zikka giyó, hikka hótom goillá. Hótom ói zagói tuáñra. Bangladecór Hasina bir thiañ hábai, miliyar miliyar thiañ hábai, hókumot tuda kini loi. Hé? Ziri fuainor maijjó. Halakkon óiye, uggwá fundóruwa mujahid accíl de, gañthi sói. Híine tuáñrar 20-50 zon hálak gorí diyé. Rep óite giyé óite beggún hótom gorí diyé. Toi alhamdulillah, añárar mujahid báin de ezzonó no more, ezzonó cóhid no. Híyar fore fore tokka, tokka, tokka saiyó. Toi tuáñra nafake fakore ki gorí faribá? Ar nafake fakore de asé ettefak ó buli hoilé híyan ki onne kobul goron ne? Duniyaiye kobul goribo ne? Allah, Allah Rosule kobul goribo ne? Hétolla iín cúri de felo goi, toba goro goi, kolma foro goi, nizor nofsor jihad goro. Ziín bura ham goijjíla, híinottú rukibálla kucíc goro. Ya Allah, mui za goijjóm híyan toba goríyore Allar hañsé córminda on, toba mane Allar hañsé córminda on. Koume ki gorédde? Yíanor uore nozor do. Héçe bálaiyó no hoibá, buraiyó no hoibá. Kiyá? Héçe hók asé, misíya asé. Mujahid Allah beggún jaiz. Misá hotá hono jaiz asé. Kiyólla hoó forer, kiyólla gorá forer, hékmot. Hékmot ektiyar gorá forer. Hétolla Allar waste onora koum zodi ódde óile, koumor opozit no goríba. Koumor opozit goríba, fice hótom ói zaiba goi. Aijja hailla foru toru. Besa kina hótom gorí felo. Sirik nafak háibolla, koumore duha dibolla, fartir nam dóijjore edún ham goijjé diya. Alem, zalem, mastor, beggúne dilla. Hon rokom asé de. Hétolla Allaye iínore saf gorí dúi felibo. Kaferor áte dúibo. Bormar hókumotor áte dúibo. Dhahaitor áte dúibo. Bout dhila óibo. Yíanor mazé onorattún ferecani ówa no forer. Imandar báindore hoidde, munafekore hoidde no. Munafek ókkol toba goillé mottor gom ói zor goi. Kafer, nafak, nojis, musolmanor mottor fak. E héndilla. Héndilla boniyóre, musolman boni, mumin boniyóre, dec loibálla kucíc goró. Añár to ehón faátor honó dorhar nái. Arkan Rohingya Salvation Army ttú 50 party asé, 50 group asé. Fura koumor hók híyan. Ziyáne hók loibolla, dec loibolla, te fura koumottú híyan mehénnot gora foribó. Héçe ofócís gorí diba kafer, musolman no. Aziya 8 bosór foijjonto ARSA re mari félaibolla zedún mane nillo, tuáñra kafer hoó de, musolman no hoó, party no hoó. Eçe hodún beiman ókkol nai refugee r mazé, hítara party r nam dóijje, tarare hun marer de. RSO hun marer de, RSO r nam mazé dhañt tuli diye de, hun marer de, aim no goijjó. Etolla thík ói zagói. Musolman ó, gorom beci aigiyé. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.